sailing on the sea of His love. I'm free as a dove. Now I'm sailing on the sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He taken me to new heights above. Now I'm sailing on the sea of His love. My friends are gonna tell him I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. I'm free as a dove. I'm sailing on the sea of His love. Ia to e whalofa ma whatalofa atu le tātou a inga le niwa inga le tai au. I le suafa ma malo le tātou li o Yesu Keriso. E whatu lima tua i le tātou a inga sa mole atu no pele ma i lawa i maunga te tele se ia pa ia munga iti. E to e whalofa ma whatalofa atu le tātou o nanga le nita e a fau. Mole atu le whamalo ia na to umalawa wala usu foi ma usu seui te ute ma whaivo le nei aso ma lo le usu nei tae au. Mole atu le whatalofa i le au whainga le wenga tofi a le atua i so se whata whaitaulanga o le whapena ono lato tapua ia ma te talo ia te ute foi ma whaivo le nei aso ia o whenga iai si o tātou atu no i lava singa e peona iai. Mole atu le whamalo ia i tō asansina, ia o lo lātou pito la au foi, ia o lo lātou te tālo leo leoa ma lātou pāti lima foi, ia so o se whaiwa, na so o se tiute, e le ngata i tono le whatu a inga tausi, tono nuu ma le kalesia, e whape foi le atu nuu, ma lo le soifua manuia, whatalo whatu i wompa anga tātou Global Kingdom TV channel, i le nei tae a fau, good morning, and ta lofa lava, se lava se vai panoa le nei ke lope o lofa penao nei whaafongafonga mai nei tae au, toi whata lofa atu tātou au nanga, i le suafa maualunga, le suafa mamalu, le suafa o lo tātou ali o Yesu Keriso, i le nei tae a fau malole, soifo manuia tātou ainga, malo fo i le fa malolosi le amtanga le newa yaso ia leo tātou tamu mai le aso lona lua o le aso lo tolu fo le newa yaso o tātou iai pia tātou savalinga whae wau o le toi o whaukupunga le neo tātou maluta au wha le nganga
I tai au tai tasi. Ia wa lava se tau maftanga whaale nganga mo oi i tai au tai tasi. Ia o whianga iai fo ima na ngā luenga. Whatalo whatu tato ai ngai lungo penga tawhailangi. E lato uma lava o mwhai ona mawale awa noa. Mafuta mai ai ma whaalongolongo ia fionga le tua. Talofa lava. Mole atu se whaftai tele. Tato sponsors o lo whape nāno lango ina fo inei au nanga. Ia, mai le sunga le lipule, ma le tua, tato UP Group Money Transfer, whaftai lango. Ia e fo le whamanianga le tua i tau mawhainga uma. Ia ua lava le tautua ina si tato watunu, ma le toi whamalo i tato Prince of Peace. Sunga whawhengainga ia tila uleima whatua ia loa. Whatalofa atu fo i tato Provotech Automotive, sunga ya Sam, malafu mwenga i mampau. Ia wa lava le tautua ina fo iso tato watunu ala ili aina leo lo saa. Whatalofa atu fo i manrewa tato Serve with Love Catering. Ia o ngā lulue mai a ile sunga le lipule ya luka ma le whatua ya fulima. Ia awase tau mawhitanga le whianga iai o se tato watunu i le aso ma le aso. I ngā luenga whatalo whātu po i le tato Ministry of Reconciliation for Everyone. Ia po le au nanga lea o le leina mo tangata umalawa. Au nanga sunga le whiangainga i a Waisosala mai le Brisbane, Australia, ma lole se funuia. E le whangaloina fo i le tato Suburbs Kitchen. Ia sunga tamata i a Talatoa ma le au nanga tato Suburbs Kitchen. Tai tele lango whatalo whātu po i le sunga i a Kaosua ma tato langa le Manai Broadcasting Network. Tai lango ma lofo le ngā lulue. Ia le ngata i lea o sunga i le whiangainga i a Timothy Williams ma tato langa le Alia Tours. I tusai fo i ma le lango ina o tato langa. Moli atu wha malo e i lato uma lava o lo whapena fo i ona tatalo ma lango ina le au nanga e ala i lau tatalo. O le mana onga tupito leo le mai atau nei ma au auna le atua ma le tatou ainga Global Kingdom TV ina ia mawhai o na wha wau lau tatalo. Ia o lau lango lea le ngata i leo lau share ma le whaso ino le fionga le atua i lea taimi ma lea taimi o lo whailoa ai o lo tatou ngā lulue whatas. Ia wa lava le momoli ino le fionga le atua i tonu maoto malawa. Ia, maso se awa noa lava mase mawhai ua mawhai ai on tātou au no atu le upa le tua i le tino keriso. Mea lea, mā lo whaafitai, mā lo fo i le whātoi toi ngā luenga e vi i ai le tua. A nei tai au, ia o le tai au, oli o le tai au fia o lo whapena on tātou iai pea i le tuwanga al whanau, ia, pe ona iai le asolo na lua nei, i lona aso suma leono i ulai luafe lua suma wha. Whaftai tele malo foi whanau, malo le soaswani foi tono tatou ainga, ta mamati nā wanisi o fe au, ia e me se foi o se mawhitanga fia. Ia waito ia e foi lole a onga, ia ona toi foi leo tatou i tatou polkalame, masketo e masani ai. Ia e whao ngā tau taimi e ona whaamnato atu tele o tai au. Whao ngā tatau le taimi, o lo tau mafuta i mo tau matua, whapena fui matua i whanau, ia plan e leise taimi mai whanau, a wale nei tu wanga o lo tato iai. Nei la taimi whatalo whatu le usoa au auna, o tamai a lea tinuu, o lo whapena o mafuta na fui nita e au marol sei fumanuia, aftai fui le tue lan whaamalo longa i ate o tamaa, ia vi ia le tue nita e au, see you later, aia. Ngata foi le fatalo fatu ia ile usole ia so o tai mali tu tai a ia maniso tatu ainga wa o le maua tulwa ai ni tai au ia fa manuia le tu ia te oi ia fa manuia foi le tu i la fa fonga le tai au e ala le upu fola le tu o le wa tatu ia ile fatunga na lau fionga i ele toa ni tai awa e lei lava seisi mea e whai mo tātou tāpasa
e whai ma mō li pupula i le tātou savalina. Ua na o le afionga le atua, e wha tonu wholawina le tātou savalina. Pese ai ma le oli nei tai au, ma whaafitai atu lo loto i le li o le alawa sau, lea le nai whai nei taimi, whai o lo e malue, mai whaalongo mai, pia whai o lea te whaafonga mai lo maota ma lo lawa. Pese ma le oli, ma whaafitai le atua, ona o lana fionga o loo awanoa pia mo i tātou, ia a wā le whangwhangwina pia o le tātou wola whaatua tua. Ia mana ia fo ilo oli mai leta ia o le tātou whaatunga na ia ma so e malia ane lau tusi le tātou whaasoa le leta ia o leo na sila mai lungo tātou screen. Ia o tātou tusi na ia wala atu le yoane lom tāu po tolu. Ia a olona whai mua ngai lalo lua sumatasi. Ia o ina leo le a ngai ato ai tātou whaasoa ni ta ia o. Ia ine mwhai o na wha oli ina oi wha fia ina au. Tātou te sawali malia ni ta ia o tātou whai tau, wha alongolongo, ma whaasoa. I le upua le atua. Whataro whatua niso o tātou ainga le ua pale mai ni ta ia o. Whaamanuia le atua i lo mafuta mai i le neita e a fou. Watalofa atuai, ia. Le whatua ia te pora, tutanga le vau, mes poi sunga le whawhiangainga, le whamu. Ia whawhitai mafuta mai le neita e a ole tatou mta upu tai au nei. Ole tatou malu tai au whaaleanganga tai au nei. Ia o lo ta oto le whai suma le ono o tātou tusi whai tau o se mau a lausi la fia e tātou uma ma ua whapena o na teu whatuina i o tātou loto o le mau o le whaotanga o le ala o le tātou malu tai au whaaleanganga le tai au o le a tātou talatala noa i le alofa tu noa o le atua o le a tātou whaasoa mo tātou tufa i le alofa tu noa o le atua ua mawhai ai ona a apa mai lona a au e whaaola i tātou le tangata sala. Ia e whaisi tele o whai upo tātou tusi whai tau nita e o te pole na ua whai atu tātou playlist le na ia e te mafuta mai leita e au mai whaalongolongo le upo le atua. Ia, waisau toast, misau kofe, ia whapea fwy leta i lungo le ala, whai malie lo sa, wai lo sa le mu, ina i mwhai ona whataunuina malmanuia, ia fuafuanga umol le yaso. O le whai upo la sulma le ono o tātou tusi whai tau le tātou te iai tai au nei. Mai au wau a whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Ua ia au mai ailo nā tali i e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. A wāua whaapea lava o nā alofa mai o le atua i le lalulangi. Ua ia au mai ailo nā tali i e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua i a te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Amen. E on tātou talatala noa le nei tai au, tātou whaasoa le tātou malu tai au whaaleanganga. Ina ia mawhai o na tātou anga i maalia le tai au nei. A ua tātou malama i le mafu anga na si ia i e le li whaola po Yesu Keriso le whetalainga lea po le o ana upu ia na ia whetalai mai ai whai upu le sfuma le onu. Ia e talatala atu ai tātou mata upu o tātou maluta au nei aso o le alofa tu noa o le atua. The grace of God. E tātou nunga i le stama mta upu ne mta upu o le alofa tu noa po le grace o le atua. Ia o se mta upu fo i tau na matoi te le se taimi e au au inai. Ia e whaftai le li lewa ia toe whamanatu mai mo i tātou nei tai au. E tātou te whaasoa ai.
Ile tato tusila ni tai au peo na e whafonga e whaitawino e whaipule e lua suma le onu. O ile le taula ingo le tato whaasoa ni tai au. Ono le mafua anga lea na mafua ai ona whetalai e su masau noa e su i nei whetalainga. Ia ono le la tala noanga ma le farsaio. Ma le tangata nei o Nikodemo e peo na lausila fia e tato ainga. Ia fe mei o ia o se au tu la fono o ia o se whaipule mai waluane ia le pōma whaifo ia Yesu rapi o mātou i loa o oio le au wa maliu mai le tua a wai le mawhai e se tasi o na whai o ia whailonga e te whaia ana le ia te ia le atua lea laua wo o le taimi le ua o sau tangata leo Nikodemo po o le o tu la fono po le farsaio po le whaipule o tangata iutaia o le o sau i le taimi lea whemeltala tuspa ia ua aluane o ia Yesu i le po e fōlinga mai la o le taltal noanga Nikodemo ma Yesu Keriso wana o la ua lava wana o Nikodemo ma Yesu ia e mana ia tātou sa walwali mali a tāo whima ni tae au o le alofa tū noa o le atua the grace of God pe o tātou whaafonga ni tae au e whānei vaenga ia i to tonu o le whaipule sifuruma le onu o loo vaiva ina i le tātou malu tae au le nei aso ia le li mana ia fuli ni tae au e wha vaiva o lau malu tae au ai sila la mal toto al fai pula suma le ono mtato fa longo mal toto ai lona fai tawina ole vaina mua na ta oto ye na ole alofa ole vaina lona lua ole awina mai lona alu ole vaina lona tolu ina ia le fano se tase fa tua ile atali ole atua ma le vaina lona fa ole vaina muli a ia maua e tangata uma le ola e fa vau. And that is the grace of God. O le alofa tu noa le nao le tua. Le ala ua o le pō. Ai kolo angelo maskamo o Nikodemo i le li whaola. Whape ane rapi. Ua mātou i loa o o le awao. Ua maliu mai le tua. A wae le mawhaia e se tasi o na whai o ia whailonga te whaia. Ana le ia te oi le tua. Tatou Bava Aisa mo tato whalongo i upo tangata leo Nikodemo. E fōlinga mai o i leo tato i loa ai. Le matau tia o e le ngata o whaalinga o whaailonga ma mena whaia Yesu i lana misiona. Awa tangata leo Nikodemo. E le stama i tangata leo Nikodemo. O le whaipule, o le wharisaio, o le ao tu la fono. A leo wa alu ia Yesu le pu. E nata fia i loa. O le ale, le mea le ua whaatino e Yesu, o le ua wa ai whailonga, o le ua ai mea uma o whaia Yesu. Whai mai le o upo ta māloa. A wai te le mawhai, e le mawhai e se tasi, o na whai o ia whailonga te whaia. Ana le ia te oi le atua. Tatou wawa aile ia ile, matango fia o le tatou maluta e au whalenganga nei aso. O se tangata ao ina, o se tangata e poto le tulafono, o se tangata e maua lunga lona tulanga. A lewa, o lewa alu ia Yesu ono le fia inoa. O le ale mafua anga, o mawhai e Yesu ona whai o nei mau whailonga. Ma nei mea uma o whai e Yesu i lana misiona. Imagine tātou tai au nei, a whai o ia te oele atua sa moa. Le tamba, le tina, le tamba ma le teinga talavou. Wa le fai mai li tala Nikodemo ia Yesu. A wae le mawhaia e se tasi o na whai o nei whailonga te whaia. E ana le ia te oele atua. Te lo le teimi e maua i le atua, whaatasi ma oi lau sawalinga ma whapena ona e whaatua tua o lua sawa wali whaatasi ma le atua. E muli mai tangata, e fesili mai tangata ia te oi. E la tau te muli mai. Ma fesili ngia po le ale meo ma whai o nei whai o nei whai longa.
A tatou sa wale wale maa lia la tai au ni. O le tali la Yesu na tali el tangata leo Nikodemo. Mai tau mai, o le tatou mta upu, o le alofa tu noa, o le tua. The grace of God. Mai lo leo Yesu. Nikodemo, e moni o te whaiatu ia te oi. A le toi whanau le tangata, e le mawhai o nei loa e ia. O le maa lo le tua. A le toi whanau le tangata, e le mawhai ona i loa e ia o le maa lo le tua. Lea lau tali atu Nikodemo. Yesu, e mawhai e whapefe ona whanau o le tangata ina ua matua. Amen. E mawhai e whapefe ona toi whanau o le tangata ua toia ina. E mawhai ea ona toi ofil manawa lontina e whanau mai ai. Amen. Vai e o tangata ao o le whaipule, o le wharisaio, a lewa fesili a Yesu ina ua tali atu Yesu e ao ona toi whanau o le tangata. A wa a le toi whanau tangata e le mawhai e ia ona i lo atu le maa lo le tua. Lea lau matua i whaangengefu a Yesu, Janos kamo Nikodemo. Me leo Nikodemo, Yesu e mawhai e whapewhea, o na whanau o tangata o toe ina. E mawhai e a whapewhea o na toe ofil manawa o lontina e whanau mai ai. Amen. Me leo Yesu, Nikodemo, le ai, a whai e le whanau se tasi le vai ma le nganga. E le mawhai o na sao o ia i le malo o le atua. E lua la mea e wasi e Yesu i. A le toi whanau tangata. E le wa aila i le malo lea. A le toi whanau tangata i le vai ma le nganga. E le mawhai la o na ulu fale i le malo lea. O natu o se ata fo i lea mo i tātou umalawa e whanau a le atua. E ao na toi whanau fo wina i tātou. Ina ia mawhai on tātou wa aila i le malo lea. Ina ia mawhai on tātou wa tātou ulu fale atu i le malo lea. Ia ngā leo ofesi lingia e le wharisaio po le whaipule. Yesu i la taltanonga. Mai lo le Yesu. O leo whanau mai la le tino. O le tino lea. O leo whanau mai fo i la le anganga. O le anganga lea. Whalonga ko ngas kama Nikodemo. Sorry. Makoe makau kia le awa o le latala no. O le perfecta. O le rapi. O le rapi o rapi. Wa le fai mai lam tanga o saunoanga a Nikodemo. Rapi. Hallelujah. Mai lo le Yesu i Nikodemo. A le toi whanau oi e te lewa ai le malo le tua. A le toi whanau oi le vai male anganga e le mawhai o na ulu fale oi le malo le tua. E whapena umase ata mo tātou sa mua le atunu peli. A le toi whanau fo wina i tātou e le mawhai o na tātou ulu fale i le malo lea. A le toi whanau fo wina i tātou le vai male anganga e le mawhai o na tātou wawa ai i le malo o tā pena i le tua mo i tātou. E le mawhai o na tātou wa toe mafuta fatasi ma le tupu o le malo. Oi le tupu. Le rapi leo taltala noa ma Nikodemo. Me leo Yesu ya Nikodemo. Nikodemo. O leo whanau mai la le tino. O le tino lea. E vai ilma tau tia o le si inga Yesu o lam tau sisili masto ino o Nikodemo. Vai feme Nikodemo. Fa feo mtoe whanau o awo toe ina. E fa feo no toe ofil manawa o lo tinawa. Wa o matu. Mele Yesu Nikodemo le ai. O lewa whanau mai la le tino lea. O lewa whanau mai la le anganga. O le anganga lea. Au e te ofu. A wana o whai atu ia te oi. E ao ina toi whanau mai o outou. Amen. Whalonga kunga si whaipule le ai o whaipule le latala noa. Whalonga kunga wharisaio. O le makua makau kia o raka re la kalango. Fai mele o Yesu ya Nikodemo.
e angi le matangi le me loto iai o ia. E te whaalongo fo ilo na angi, ai te le iloa le mea na sawai, ma le mea e aluatu iai. E whaapea i lato uma o e ua whanau mai e le anganga. Ia vai leile matango fie o le whaasoa ke riso, o le tangata ua, le tangata le ua iai le atua. O le ata lea mo ta ua le ke risiano, tātou le whanau le atua. E whaangangana ina e le atua i tātou, e tatala e le atua o tātou laulo whaiva. E whapenao tātou moli mawina. Le moni ma le whaamaoni o lana upu ua o ina ai tātou. Amene. Meli o Yesu, Nikotemo, e ui awa e toe ina. E ui ai, e sao e kele koe ofil manava o loutina. A o lea ua whanau mai la le tino, o le tino lea. O lea ua whanau mai fo i la le anganga, o le anganga lea. Au e te ofu, a wano whai atu ia te oi, e ao ina toe whanau mai o outou. Mele o Yesu ia Nikotemo, Nikotemo, e angi le matangi le me loto iai o ia. E te whaalongo fo i longa angi. E whaapea i lato uma o e ua whanau mai e le anganga. Praise the Lord. Matua i wa makaonga sui le. Sui whaalongonga o le tamaloa. Wa mataonga ona iai le me tau o le talitonu. Wa mata ona iai le me tau o le avanga o lona loto le tangata lea. Ona le wa whaalongo atu ia Nikotemo. Sole. O le whaipule o whaipule. O le o le tangata le talano. Mai le Nikotemo. O whapea mai a Yesu. E ma whai whape whea o na whai o neimea. Tali atule o Yesu ia te ia. Nikotemo. O oe o le o Israel. Ai te le ilo e a neimea. Hallelujah. Amen. Imagine ele matua le wa Nikotemo ma le tali e Yesu le wa tali e i Nikotemo o le o Israel. Ai te leilo e neime. Amen. E ma fai fa pe fea ia mea ona fai. E ia leli. Mele o Yesu ia Nikotemo. Nikotemo. Mātou te tau tala i mea ua mātou i loa. Mātou te muli mau fo i mea u mātou wawa ai ai. Ai le talia mai e o tou la mātou mau. O se ata lea o tātou ke risiano. Le tangata whātua tua, le tangata talitonu. O le wa avea ke riso ma tupu, ma wha mua mua ilo na olanga. O le kako muli mau lea. Amen. Ai o lea luatu lea o Israelu. O le whaipule, o le wharasaio lea o atu la fonu. Whai mai Yesu. Nikotemo, o te whai atu ia te oi. Mātou te tau tala i mea ua mātou i loa. Mātou te moli mau fo i mea ua mātou wawa ai ai. Ai le talia mai e o tou la mātou mau. A whai wau whai atu ia te oi le i mea oi le ralangi ai le talitonu mai o tou. I whapewhea la no tou talitonu mai ia te au pēu whai atu ia te o tou i mea oi le langi. Hallelujah. Amene. Makua pingi a Yesu i lesonga skamo Nikotemo ai. La laku skamo Nikotemo malanga PA. Ai sau Yesu malanga PA whaleanganga. O le ale PA whaleanganga Yesu le ngapinge Nikotemo i. O le born again. Hallelujah. O le mele se ese le meta o le poto a wina. Ese le meta o le poto fa wina. Amen. Ele fa pela fa le nga ina le tato sa ili ma fa la utele le tato i lo la fionga le to. Ai ese le mata o tio se tangata wa o wina. Ai ai ma le fa unga le to. Ma le nganga o le to. Ena te fa ia il tala ina. Dela, fai mai lo Yesu, Nikotemo, mātou te tau tala i meo mātou i loa.
Mātou te muli mau fo'i meo mātou wawa ai ai. Ai le talia mai e o tou la mātou mau. Awa a whai o te whai atu ia te o tou i meo le rarolangi. Ai le tali tonu mai o tou. Pe wha pe whea ona o tou tali tonu pe a o whai atu ia te o tou mea oile langa. Pingi ai Yesu ilanga pi e inga ngefu channel pi e ia askamoni ko te molenga wako mga ia. Amen. Ia le li. Ole matango fia i o nei saunoanga. Ma le si inga Yesu ole level ma le tūlanga o la tatanoanga. Nanga le uma koi whaange ngefu a Yesu i lea. Le awa ole, le whai pule lea. Le anga ole si mea le peon tatou wha solam tanga. Le kaimi, pai el kaimi le ngānu. Kolo li po. Kolo li po, awa ngai loa koe ngisi awa o pei loa kola whau saio. Ola o kolo ia Yesu. Amen. O amai o sa mo le tai au. Aleluia. O e ta maui me o e talitonu iai. Nei fe mai Yesu ya Nikodemo e ao na toi whanau oi. E ao na toi whanau fowino oi Nikodemo. E te wa ai ai lai le malo lea. E ao na toi whanau oi Nikodemo le vai male nganga. O na mwhai lea. O na e ulu fale atu le malo lea tua. Ie le li. Ameni. E mai leo Yesu ya Nikodemo. E lea i fo i se tasi na lua e le langi. Na o wa o lava na luifo mai le langi. E vai la lua maka le wo olunga level 6. Na maka mea level 1, level 2, level 3, level 4, level 5. Le wo olunga level 6. Le wa maka nga olunga diploma le si inga Yesu o la tatanonga. Mai leo Yesu. Hey, Nico. Ele aise tasi na lua ele langi wana o au lava na luifo mai le langi. O le ata li i lea o le tangata o lo i le langi. Amene. Mai leo Yesu ya Nikodemo. E pei ona si iti e lunga e mose le ngata i le vau. E au ina wha pei ona si iti e lunga o le ata li i o le tangata. Ina ia le whano se tasi e wha tua ia te ia. Aia maua le ola e whawawau. Ewa le simple level 6. Ngā maka me level 1 pe whainkawa i le lea saulunga level 2. E whawhengo koe whangau o koe inga. E whawhengo koe whangau manawa o lo tinaua o umatua. Amene. Whawhengo toi ofin manawa o lo tinau te toi whanau mai e. Pe whainkawa level 1 man level 2. Saulunga level 3. Yala wa o ma level 6 makwa fa ngofia yala wa unveil wa reveal lo Yesu ya Nikodemo e yonga e sa ngoma fa fengo fa yonga fa ilunga awanga tangata e yaile tu e ma fa yona ya fa yona fa ilunga le yala wa tatala lo ele tu i lo na fin Yesu lo na fina ngalo ya Nikodemo ma fai mai a Nikodemo ele ai lava se tasi na luifo ele lang wa nao wa ulava. Amen. Ni ia leli mai la o Yesu ya Nikodemo e pei ona si iti lunga e mose o le ngata i le vau. E ao ina whaapea ona si iti lunga o le ata li o le tangata. Ina ia le whano se tasi e whaatua ia te ia. Ia maua le ola e whaavau. Aku ula ingisi upu. Mai lo leo Yesu ya Nikodemo. Whaatua mai. Whaatua mai ia tea. E te maua i le ola e whaavau. Ona tato wa ole fa pula suma le ono le taula ia ile tato fa sol ta ole pe on tato no ile amatanga o tato fa sol lenga e ai mafu anga na si e Yesu upuia atono se mau wa lausi la fia ele au kerisiano male au fa tua ma fa na ole li
a wau a whapea lava ona alofa mai o le atua le laulangi. Ua ia au mai ai lona tali e totas. Ina ia le whano se tase whatua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaavau. Le ana o tato malama. Le mafua ana si e Yesu ana whetalainga. E mafua mai whea. E mafua mai skamoniko. E fia iloa whailonga ma wawenga na whaia Yesu. Ai le koe fia whanau. Mana ia foi lau tala inga le nei aso. Alo wheloa i ma se uso posto fine. Ei, uso e kaun koe whangau. Tau toi whanau tau. Ai sea. Nanga le wo mantua tae aone. He tala inga foi ia Yesu ya nikotin. Ale toi whanau tau. Ele wa ai tau o le malo le tua. Ale toi whanau tau o le vai malenganga. Ele ulu fale tau o le malo le tua. Amen. Lea laua o tatou o mai whai pules fulma leon. O I, lea na fuai, na mafuai, na si e Yesu feta lainga ia. Lea laua ia il tatou maluta e wha leanganga ia. E mafua mai. E mafua mai lai si whai pule lea. E mafua mai lea o au tula fono. Na tolo tolo ia Yesu le po. Aerua, ma koi wha mo a Yesu i langa pi e inga sa umanga i. Amene. Ese el matang ofie. Para ilo wa matang fa ingo ofie angele le mata upo la wali. Mai leo Yesu, ni kotemu, ele ese tasi na lua ele langi wana o wa ulava. E peo na si tia ilunga i moso le ngata le wau. E au ino wha peo na si tia ilunga o le atali il tangata. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia. O ile tali no Yesu, i tangata lea niko te mwetau tala atu ia te oi. A ia maua le ola e whaavavau. Koe vai e. Te tala inga uma Yesu mai lalo level 1, level 2, level 3, level 4, 5. Leo koe wife uma i luma. Mai lalo Yesu vai po suma le onu. A wau o whapea lava o na alofa mai o le atua ile lalo langu. Ua ia au mai ailo na tali e toa tasi ni ko temo o le alofa mai o le atua i le laulanga. Lea wa au wina mai eia le atali e toa tasi o loktama. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Amen. E mele ole Yesu ya niko temo a waile a wina mai e le atua lona atali ile lalolangi ina ia whaasala i lalolangi a ia whaolaina le lalolangi ia te ia wa ile manino o le saunoanga Yesu ya Nikotemo a waile a wina mai le tuolona atali ile lalolangi ina ia whaasala i lalolangi a ia whaolaina le lalolangi ia te ia pe o ia te au fo ya upu ia po saunoanga Yesu. Amen. Pelele Yesu. Awa o le tua ia te ia. E le salaina o ia. A o le tua. Ua nofo sala nei lava o ia. Awa e le tua lava o ia e le ingoa o le atalii e to atasi o le atua. Amen. Amen. Ese le matango fie. Ele umai I upo Yesu le fai upo le suma le onu. A tato wa waila le suma le fitonga ila lolo suma le tas. Ma leo o Yesu ya Nikotemo. A waile a wina mai ele tuwalona tali ila langi ina ia faasala ila langi. A ia faola ina le lalolangi ia te ia. A wa o le faatua ia te ia. E le faasala ina o ia. A o le faatua. Ua nofo sala nei lava o ia. A wai le tua lava o ia le ingoa o le atalii e to atasi o le atua. Mai leo lai o Yesu ya Nikotemo. Ta ofi mai. O le faasala fo ile nei. Ina ua o mai le malama le laulangi. A o tangata e sili lo lato mana o ile pōli uli. Lo lato mana o ile malama. A wā ele anga lato wā mio.
Amen. Moni fa maoni ya ole ki ole mele ole fa tua. Ya, ai kango e tulo le ngana e fai taule ma mata mai ale matanga ole o saunoanga Yesu ni ko temo o si i me Yesu le upule ole fa tua. Fa tua. Amen. Hallelujah. Ai kango e fai kaupe fiele o fai fa tua na itonina. O nata tau te iloai. Le ta ua teli. Olea. O le tātou whatua tua i le atali e to tasi o le atua. Amen. Whai mai lo lai o Yesu ia Nikotemo. Nikotemo, i whaasala fuli nei. Ina ua o mai le malamalama i lalangi. A o tangata. E sili lo latou mana na o i le pōli uli lo latou mana na o i le malamalama. A wai le hanga latou hamio. Amen. Hallelujah. A wai latou o e whai mai o e fai mea le anga ma ino i la tau le malamalama. E leo mai fo i la tau le malamalama nei fai lo atu a la tau wa mio. Amen. A o leo a faa maoni ana me fai e sau lava o ia le malamalama i a faa lia na mio ina ua tatau i le atua. Amen. Ia le atua. Si wa na totonge Yesu le tau mo tātou. Christ has paid the price. He purchased us. Amen. He redeemed us. Na whaolaina i tātou ina ia. Leto Yesu whaasala ia te i tātou. A whio mai, a wina mai le atali e to atasi o le atua. Ina ia leto Yesu ia. Se whaasala ia te i tātou. Whai mai lo leo tito. Lua fai pa suma tasi a wao le alofa tu no le tua ua au mai ai le o la tanga na faalia mai lea i tangata umalawa. Mai ka tia lima fai mua i a tātou tu mau le saolotonga u fa saolotoina mai ai ke riso i a te tātou. Ai aua ne i toi tau fia i tātou i le amo le polonga. Amene. Roma i fa lua sumarfa. Roma i tolu lua sumarfa. Ua taua mio tonuina fua i tātou i lona alofa tuno i le tongi ola e ia ke riso Yesu. Amen. O le vaenga mua la lesa abatu mo tātou taiaoni o le alofa. A wau a whaapea lava ona alofa mai o le atua i le lalo langi. E leo fai mai i tangata a mio tonu. Le ai. Fai mai leo i Yesu ia Nikotemo. Nikotemo a ua whaapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi. Ua ia a wina. Na vai e. Mua mai ale alofa tu noa. Ua ia a wina mai ailo na tali e to tasi. Tolu ina ia le fano se tasi ea. Mai leo tatou a inga le ki worde na o mai i. Ina ia le fano se tasi e faa tua. I le tangata lea. A ia maua e tangata uma. Le ola e faa vavau. Amen. Hallelujah. E le toi te tongi ina le tatou se tau. E le toi yaisa tatou me faya il fao tanga. E le toi yaisa tatou me faya i le saolo tonga le ua. Wa umana fa saolo toina mai ai tatou. Ole tatou ngā luenga. Ole fa atua. Tu mau mapipi mau. Fola pea. Ta lai pea. Le tala le lei a Yesu Keriso. Amen. Ia le tua. Ole tatou maluta e au fa le ngangal na mo tatou ne yasu. Na ia lofa mai le tua. Na ia fesoso ani mai le nganga le tua. E fa amala malamaina yo tatou lotu. Le moni ma le fa maoni yo lona lofa tuno. Wa ia au mai ai moi tatou. Amen. Esel tenlei. Male matango fio le alofa tu noa o le tua. Hallelujah. E o le alofa e failo na tino.
o le alofa ua matuai whapena o na whaatino mai e le atua. E a wala ilo na tali pele to atasi o Yesu Keriso. Ina ia le whano i tātou. A ia maua e tātou uma. Le ola e whawawau. O le ala e alofa mai ale atua le lalolangi. Tangata mi o tonu, tangata mi o le tonu. O le alama le toinga tangata o lo tātou iei. Mai leo Yesu ia Nikotemo. A wau o whapea lava o na alofa mai o le atua ile lalolang. Ua ia a wina mai a ilo na tali e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whatuatua ia te ia. A ia maua ia le ola e whawawau. Amen. For God so loved the world. O lea langa nga mesha mai i le alofa leo le atua. E leo le alofa nga upu. Malengutu, matala, aya, au le alofa ua tino mai. Lewa, au wina mai eilo na tali e totas, na ia totongi ina, ni tau mo tangata uma. Amen. Iele atua. Ina ia mawhai ona toi, wha mautu ina la tātou mafutanga malona tamaa. O leisi mea alofa sili lea na sauma ma lea tali o lea tua. It's eternal life. O le all life whawawau. Amen. Hallelujah. Sau o ia. Ina ia le whano se tas. A ia maua e tangata uma le all life whawawau. Amen. I le tua a wao le alofa tu no le tua wa au mai ai le o la tanga na whaalia mai lea i tangata malava i a tātou tu mau le saulo tonga o wha saulo toina mai ai ke riso i a te tātou e aua nei to e tau fia i tātou i le amo al polonga te lon mele le tele na polonga i a isi tangata e o malitaimini o lea e tau fi mau o le mea le polonga mai le luas futau sanga talu le ai polonga ia ai sea le anga ele o mafaiona fa saulo toina ele o mafaiona o ki wole io ele mafaiona tu mau all of us has been delivered wa na fa saulo toina tato malava e tasil taulanga na saunia ele atali o le tu e whaola ina li laulangi ato ale almele tupu i talo tangata i le tu mau e ala whai mai lola i o Paulo i le tusi le kale sika le tia i a tātou tu mau i le saolo tonga ua wha saoloto mai eike riso i a te tātou e awane to e tau fia i tātou i le amo o polonga amene aisea ua tau wa mio tonu ina fua i tātou lona alofa tunoa i le tongi yola i ake riso Yesu. Amene. Tamā leita e au matou whaaftaile li i lo alofa mai i lo whaasoa mai i lo whetalai mai mo i matou e ala i lau tuspa ia o ai lava i matou tamā wa i manatu mai ai a lo lava fina ngalo le tua na ia awa ni whano i mātou. A ia mātou sauwhanga i le manuia e whaavavau. Mo uma na e tāpena ina mo i mātou e le whaavaina le laulang. E te le tāpena ina fua le atua le nei no fuanga na e tāpena ina mo i mātou. Na e mawhai le atua na mātou toi wheiloa i malaua whio. Tamā leita e au si e au lima le atua o i mātou malawa whai ona mātou whaalongo whai ona e whetalai mai mo i mātou le nei aso tamā mana watu le atua u whamanuianga i ata i lātou tamā o i le atua u whaafonga mai o mana o mia le tatalo o whaamalolonga o lo o po ia o lātou tino i mai ma whaamai o ngase o le tino tamā whaasalo toina i mātou umalita e au. E ala i mātou whaatotua, ma mātou talitonunga a totua. Whaasalo toina i mātou le li. Whaamalo lo ai o mātou anganga.
whamalolo ai o mātou tino. Awale tua le mātou au nanga ia te oi. O lau ta talo ta maa whamanuia i se mātou atu no pele o Samoa. I le kāpeneta ma le whainga malo. O nuu mai kale sia o taitai o whala potuputonga. Taitai o ainga, taitai o nuu. Taitai o kale sia. I ma whaile tua o le mātou tu lai mai. O i mātou o ave fe au o lo tala le lei. Whamanuia le li I lau au whainga luenga to tofi le tua I so se mga ala ma so se vaipa noa le tua o lo la to iai le tala inga le nei taimi ta manga le lau a fio anga le ina I la tau ma malutia I la tau yo a olof paftai le tua na yo mātou tua asina sina o lau au whainga luenga to tofi le li o lo whapena on ta talo ma whapela le tua o na tapua ia whaiva au tama whanau Ina ia e manuia le tua la mātou tala inga. O mea uma mātou te whaia, ia maua lunga ai lo vi inga. Ono Yesu, wala toil mātou te talu. Amene, ma amene. Ma amene. Ia o tātou, malu tai au wha le ngangana le yaso. Tātou ainga mo le atu le nganga wha. Tai te le lava. Tusa o le mafuta ino, tātou malu tai au wha le nganga. Wha manuia tele. Le tua ia te oe I le ne yaso. Tau le tula shulma lua ia o le awina toa le tātou ai maino e mamau le ala. Tāpena ina le sunga le whawhenga inga ia fiu. Ia walava ia tātou pokalame whatulanga ina. Mo le atu le ngang whawtaitele. Tātou ainga lungo penga tawailangi. Whatalo whatua I tina ia ana ia popo whawtai. Talo whatua ele. Whatalo whatufoi. I le whatua ia kalameli, mafuta mai sini Australia, whawhtai whatua, lo whatele atu mo oe ma le sunga I whawhengainga, ia tui whasina, whatalo whatua I leita e au, to fine ia si mane, ia posio to fine le ia whamantunga, whawhtai mafuta mai whamanui le toi atoe mal whanau, ma lo fole ngā luen nai tua ngā luenga, ia whaftai tele se utamai ale atino whaftai mafuta mai fwile neita e au whaftai atu le sunga I le wao po le sunga fo I le lifa ia onga sunga ia ulale na foto ulale ia maltato au nanga mai Wellingtone whaftai mafuta mai neita e alofa tele atu mo oi le uso apia fo I le tina ia sunema ia whaftai matawaina ti lali toma whaftai mafuta mai apia fo ia sunga ia fuimono akuso walesi ia lo fatu pesta manuia tele ia fuanga fo ne yaso lei ale te wa bichi atu seisi lita yao ia se to fine le ia nga lofa aftai mafuta malita ma lo le usu ma lo le on sai fo I galwenga Vivian tulai aftai mafuta mai aftai fo tatalu mai Tato ainga whamanuia tele le tua whatalo whatu le usu whatonu ia Albert White ma tato o nanga le Water Flows Ministries International po tato o nanga le waifatafe ma lo whananga lue lau sunga ia le taitai ma le nai tu o le tawine ma le nai tu o le tato o nanga whamanuia le tua fo le o nanga le yaso Miliama Smaika whaftain ma futa mai ia manuia foi le au nanga leva yaso tatu ainga so se ala ata so se ala leo fa manuia tele le atua ia te tatu malava amen ia vai atu le ai lava tatou taimi ia tata atu nei musika ia whanofo file mu e foli leita e au mai se le upo le atua mo tatou ia ia le atua whaftai le atua lana upo mo tatou le aso tomo tauina e foli tatou savalinga ia e mai se o se whangu mo tatou ia wa tatou te whea ngai pea ma tofotofonga ia malu I tau fo yo le aso ma le aso ia talo fatu tos
fono, whaftai lava. Au tātou nā luta e au whale nganga lea mo tātou ne yaso. E tali tonunga, ia ua whamanu e ina i tātou le upo le tua. Ia tatalo mai fo i moa. O lo o whapenao na a fia lava le leo o no suinga wheo tau. Ia e whaftai le tua i lana whamalolonga o lo whasoa soa mai mo i tātou uma lava. Talofa atu i le uso ia Fafawina, talofa atu i le uso ia Manu Matofini Florence. Pamalosi lau malanga. Ia, ai maino e maule ala aio. Alole se fo manuia, Fawina. Alo foi le tau ata i neva yaso, tele atu mo le uso mo le ainga. O nisi nei o tatou pokalame whatulanga ino le yaso. Ia tale tu lai suma lua ai maino e maule ala. Ia o le tau le tu lai e lua. Ia o ngaluenga lo apostolo lo saunia foi e le sunga il whaifiau ia te whau mai Melbourne, Australia. Tale tu lai wha. Ia o toi foi mai leo tatou o nangai nei manai o manavo o ngaluenga. Tale tu lai ono o tatou taulanga fiafi. Ia peon masaniai tapena ina i sunga il whawhiangainga ia fiu. Ia o tale tu lai fitu i la fiafi anga nei. Ia i le toi foi mai ai o tatou pokalame whaamai o ainga. Ia whapea foi le tale tu lai iwa a wau tele mai le tala lei. O lo tapena ina i le sunga il whawhiangainga ia Pastor Willie. Ia all the way from Perth, Australia. Ia a tatou whaamai o Talofa lava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles.
You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi ngo sua la ulu le fo matamu I sa longa I fo I fanga I ampalauli ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu male se lua afe su valu ia sa ia sa no malanga tua I sa la elu sa mo la tunu pele o te fa ftaile tua na vano le lei ia te tonu fo lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia pro no le tua ia ele se taimi po e talo fo ile tua mo se taimi io le mi le lea lua afe lo lima lo fa pena na ia fa mo moe le tatu malanga ia fa te fia malanga mai lo ainga pe ai se noa o te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo vai le mongo olive ia lo ia il perfetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lolangi nei mai o le a fio mai o ia ma tu vai on au le mongo olive e fa fia ngai ma le malu fo ilea samo a e fia I loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le tua na tupu mai o le a tupu foi ia lo no le leile tato te malanga tu ai ia Israelu awane ingalo ia te oe whamnianga le tua ia o lo ta tia i o ta lima ia o ta ua la volo ia I fuafuanga whafsotai purenga le tato Global Kingdom TV ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fianga telefo ilo nei tangata o na ele tasi se saito lo fa pena o na tala no matus pa ia o tausanga umalawa e aloi malanga lo failoa mai ele au la to le fa pena archaeologists ona maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga ma misia I nu pa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu o sanga ia lo fungia le tua fa ma ia fuafuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu il fa moe ona o Yesu. God bless you. Bye. Hello, Talofa Lava, Pulavinaka, and Shalom. My name is Deborah Tuimbao, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom, talo falava, wa pa angal ka to Global TV so se to le lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga isala elu. Ia e se tawo so o le atua, ia o se mesa famoni na ia ole te la mea le lei uma ai o se o le ungo le maungo whilua ingale na tatalo ai a Yesu Keriso ai tu mai ia iria ma mo se le si tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ia e awalo fa singo manga fo ima ile o mai ma le fa ngai ngele tu nganga luenga
ai o e lo sila mai mo nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta o e lo so te o le tua fa o lo talo le tua ai ma nei fo o e te soli fo i au le tua sa femalanga lo ia ke te to ne mo finis fa mo ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Kristo amen. Talofa Lava and Shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ya, fatalo fatu pa ia malu Samoa. Ya, olo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga e lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i ele li isa manoa o te malanga atua i Saraelu. Ia, o se na fatu puina lava le fia ma le oli. Ona talitonu ese fole faitau le afia o ngā le atua. Ia ese fole vainga ina uahalu ma vai matula u ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vai ai le vai tafe o Yortana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. To tele i mātou 5 fa i mātou sa whaien mātou baptisonga i sunga foi whawhenga inga peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whaifoi le viinga, ma whaipesenga, ma whaile tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua, ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia, ia o lo wawa noa le lei lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le awa noa, ia e whai malanga atuai, o no le swafo Yesu, amen. Talofa lava, o lo wingoa o e seta wapsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oe. Pe a whai o i atu oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafi o te fia whaasoa i atu oe. O se filifilinga tonu, ma le ami o tonu.
I lo wo atu iai, o le a e loa ai, pei ona o wo iai, e te langona le iai o le atua I mea uma. Lea na o whaapea I fo ai lo uloto, le I tioa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Pa ai I ai le manuia I so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo tali e Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa manoa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafa o Yesu, amene, ma amene.